Ma bi xêr, şarê ma, ma bi xêr. Meydanê Ulus ra ma bi xêr, merheba. Şima senîn î, rind î, weş î, selamet î? Şima persenî, ewro 7ê mangê aşmê Temmuz o, zaf zaf germ o. Yanî mezgî çi qilîyen, qilîyen, mezg merdim qilîyeno. Ama eşq welat, eşq zon, eşq milet, xebat û xizmet, nî germeyê, nî serdeyê, nî veyşonê, nî teyşonê esla çi yo derd û keder çi rê nona. Merhaba kıymetli takipçilerimiz, merhaba. Ankara Ulus Meydanı'nda hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Kıymetli halkımız, halklarımız, bugün 20 Mayıs'ta başlatmış olduğumuz Dezapar partimizin başlatmış olduğu bir yıl sürecek TRT Zazaki ve Milli Eğitim müfredatında dilimizin müstakilliğinin tanınması için kampanyamızın ikinci meydan durağı Ankara Ulus Meydanı'ndan hepinizi selamlıyorum. Efendim, bugün havalar, Temmuz'un 7'si. İster istemez hava çok çok sıcak. O kadar sıcak ki biliyorsunuz Temmuz ayıdır. İnsanlar o sebeple biraz sakin, ortam sakin geçiyor. Ama Ulus Meydanı'nda insanlar gerçekten merak ediyor, flamalarımızı görüyor. Partimizin flamalarını görüyor. Başlatmış olduğumuz kampanya standımızı görüyor. Açıkçası imza veren var, soran var, merak eden var. Diyalogumuz sürüyor. Bizleri, Zazaları, Dezapar'ı tanımaya çalışıyorlar insanlar. Şimdilik hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Merhaba dayıcım, nasılsın? Dayı, iyi misin? Bir imza kampanyamız var. TRT Zazaca kanalının da açılması için hocam imza kampanyası düzenliyoruz. İmza vermek ister misin? Ne için? TRT Zazaca kanalının da açılması için. TRT bünyesinde. Kapalı mı ki? Yo, yo, TRT açıktır hocam. TRT birçok dilde yayın var. Bizim de dilimizde yayın yapması için imza kampanyasıdır hocam. Teşekkür ederim. Sağ olun. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.